zoram fanu chuam Esther Hnamte tu tu ma hian azai kan react dona hemi tam takin in lo mu to karing hiala mani loka Ambani te Inah tikhan sai tora som na an dong khani azukalta khami tuma zai khami tam takin kan hucha kan thlir cha ka he ama channel Esther Hnamte channel la khan an post to a ni ni liam ta khan an post a tuna hian mi noi li lai mai an view to le hala pui hem khop mai kan lo thlir to ni point kan thlir non vele anga kan en nga lang Family, let's welcome the little one with a loud round of applause. She's really Miss Nita Ambani a host nga lang mo नमस्ते, मेरा नाम एस्टर hnamte है। मैं मिजोरम से हूँ। आज मैं तेरी मिट्टी और वंदे मातरम गाना गाऊंगी। Thatlat English Hindi na se ve thap se la mo em Tutan lo bega sa lang bay hey an asak zo vek to non post photo mari sa mak le bay engani azai su langa emo ati sual palanga emo khatiang lau do ka lo chang ka thum lo ta win ka lo chang chung mai lom le hey Esther Hnamte man ro pui engani madam Nita Ambani te engani Amitabh Bachchan teng tele Salman Khan te ko ka buin ka creatin kan cricket star te hote khatiang ho million tak ma anan zai tamai chu kan mizo nu chul chuak fadu kan fachuam kan no te hi awan thleng sang tak fadu pui
ao thong po van tha em Esther Hnamte van lom omui va han ru pui tak em hi Ambani ni pui ni ta Ambani engeni alo I Esther Hnamte zai lai kanin ngeni a reaction ka a mu dam gati hei alo nga thatui alo nga tha ti kha riat lut tu ka mo mase ka van lo chang em aka nuk te pa tu ati ul do don lek lek kan ka chan chu heti ang anu le pa tengeng ete point heti ang hun ti ang hi a theng pha angem ti hi an mu manga po an suang to phabi kin ka ring lova oran za chau ton ti tangai tu khan awan thleng sang tu em tumdanga Esther Hnamte azai hi a phalo de vem o ni ti na te kan nei de wa chan chu hei azai hun hi dazan dar so pakhat hunam pangan ti ni khan kan shredem ka hre so lo chuan tin azin veiwa na ve teng ten khan atak sai lo chaw ve do pon mai thaya tumdang azai hi phalo de vem o te a o kha chaw de uri ta khan kan hre ma se aron za cha em thong sia ni zofa te hian Esther Hnamte hi kan van support che em dam rengla khorin ichunga za ngai sela tun ai zau le lian zo ka te poyan perform zel turin pathian hian Esther Hnamte hi malo somol mol ro se du sangla tin reng kal hla tak no me vani